na inche na chireiga ndigira ni gose pare ye mwandi quest tie koruga muganda ibana mbali kwenda skuru gose ya chakire e contractor njante na ya chakire ngo bayeroseriere egende mbaka China igoro echikubwatana ne ye koru konge chinyorane erinde chibakonye monyale gusuka buya na inche na kingo nyakobateina butamba abantu baminto nje timbwati mange na masabo oborai nobo kongu lakini kero mukonya gonsabirani na inche ngonya kubokande na inche ngonya gusukande asebiri toete priority ntubwaterane torena gitoko bisuki no ne pare ye mogotebe kwenda mbaka ya esimu inali ya ubera gari na kwanete no mweshimiwa omekenene tukitorora na gosinto kitubwaterane torre gosine ambuke gochi estate ngumbu kera abe na nto kuigwana na bongo bayeroseri likarabati no waziri na modedi na likarabati yari yatekire ndo kitokora makarabati ndo kitokora installation abantu bali babekirwa makarabati ayu omwaka oyo ninyete priority neyere maegaga tokore oborai kuna mwato chorete amangana na manga abeira se wodi na ande ngaete na kimwarorera no na abantu abaliki bamangana maiya na kire twesi minde state house na chiete igato gachikorra ruto na twachite komorra rende tomotei na kina into tutaite bintu bikoru grassroots insa so kara tware ngomokutano ngaiguna chi complain ngonya gocha chire chinyinge na ande chi complain chire chioborimo abantu bagosarerania marieta togotumeka wasangioro mokurati kwenda bonyakoni gonya gukwana mangana tayo umumurori timaiti gose no mutusa regete lakini rende amangana ali bagotene nane yakora magendera boisanga na bukuratiuka igara yoborimo asengenje pare ye korumo ina ya enda mbaka China mbo isanga China tari bonyakoni eye naro seti kuruisinda ekwenda mbaka Nyamauru alimbo isanga eye ngore mekoruenginda mbaka nasari nara nasari mbo isanga tari bonyakoni eye ngore mekorunyaramba yaenda kebabe yaenda mbaka buarani mbo isanga gosembo kurati igobono siasa njiro chigokoru chiobokora yani botambe noene kero kwanyoriro omosubati wa motigire gosomo omosani one naro ubwato omosubati oywe kabe pati embaga sira buno yasirire na nkamoburi ngigeko gero kunyakorea togotema koragera gose aganda ino mosubati oyo nareta tari gokora buno orionde ngamote yo chake konya gokombe igoto gusuka busio ori nyasa omoirete no yorororo nyasa okorire ki okomoire igo chake konya gokombe na bono wangombea na nyanjama agambite emiaka 10 nje mwaka na agambire no yomo emiaka agambite 10 tarose tipare iyo akabaremera akayetiga ige emiaka 10 ncho yomo gakini nje gokurira mwaka yomo igabuka akia so gwanja ntoteba ni obumaene no nkurira omwaka yomo buka iga emiaka 10 omonto takorete kinde inche nasoire wachakire gonkurira na ande nche botambe na igwete bantu kuruse itato gokura na gose monto tatokoretie etwekireti abangina tugasoera ini taibo tugakira tugasoera ini igo botambe tonya gokombe oborayo obo okombe noyo in fact into gusuka igo na bonda itagote yabanyakoni ba minto inche timbwatu bondo bonse na ande binto ngobaga equally lakini inde tayari no muntu otagete gokore gasi na inche tingo kora gasi nayo nya tutageti igo tiga tubwaterane aria sto kunyara gokora tokore gasi erenjire ngia ase ngenche ganga ya kiro muntu no kororo burai burubuya no ninche natebetiguna omugambi onye watchman ya governor gegukurama omongwano okuruisindangete nere watchman ya governor ga ukurama igore ndinkieke na inche nateba nango motekeri ndatua ase ngencho kerore administrator korega sibuni administrator keroro muntu buno mwana inchi kaba buno mwana inchi lakini togo chaka kuramo bugambi nande bugotenenerete igata wise na inje ngo ndande ndoro mochibo bisoye no mu waziri oye toisaranze nere muburi na amangana ya kwego kuana nabwate ushahidi ende yonzi
erinde na riako manyana ki borai mbori gokorera gosori otherwise tiganya sabaseni na onde bwensi ora sangi na gwachire Nyamira mwatwariro murwaire Nyamira epiri bono sikuisi na injina na so gavana ime na bongwa kesi mibarusi kidogo ase ngenjega ngayo bogambiniri mwalimu Mathias una mogo ikaiga onye gondo bwata morwaire na sabaseni tani aringwa kwa na igoro ye university nche goikira boniga nche na tati abantu nande ngatune na para igoro nonye gavana na moteti na kia banyarumbuya kia banyarumbuya intuna tu abege to musimamo bunankia bonyaru na ande tetoka no ko batutabu atibarai na intu bago totetea na igo university tetoka kia bonyaru asengenjo chi process chi university mpaka university commission ye karikari ruwe egateba ne university le bwanere tororo bwana report yegiye go ikechenchi ya Kisi university ero etware binte bingako bwabiri bya etetiku kia bonyaru igo na kitogo teba na ki enchege ntokorokini taya injeriri serikali na nacheta seruto ruguru twakuana tene twakuana nere na nyamokeria achaka gukorera abantu emirimo na kimugwete na sikuzi tinda mukuna lakini kerakora rake oikana inche ngoreki kumukune na bone university eronde nere kapisa na motetina ninde tayar asengenja abantu baitu bana kibakarata batageti torito tatageti karakingo gukana yae ke karakinto tageti igo tigatogendre kubwatira namo nabarai erinde torena abo maboito mbwa chifu amandamano ndore tayari ndokuru musuwatier oganyerere ngombe beke mori ema kubeta kumasta gina ngombe ya chiri namba limoko we ya sagare akino na toko ya chiguneta be yabo otherwise tenya sabasen na nje kubatigirande ya ne